Hello, bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang, gơmơi tơbiă kơ rơngiao hrơi anai kiăng pơdah tơlơi ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta kơ tơlơi ră anai lu mơta kơ tơlơi rŭng răng, yua dah tơlơi ka kơtang, lĕ kăn thâo ƀuh ôh kơ tơlơi ta rŭng răng. Samơ̆ ta ƀuh lăm la met wa, ană tring ƀuôn sang, kơ anih tơlơi pôl hơdip ta lĕ, yua hăng ta lĕ tơlơi đaŏ yơh. Tơlơi wơ̆t lĕ, tơlơi đaŏ yơh, hmâo tơlơi gum gôp. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ta ƀuh ră anai lĕ lu kơ tơlơi ta pơkah, lu kơ tơlơi đaŏ đôč samơ̆ tơlơi sua anai ƀu ngă tui hăng tơlơi đaŏ ôh. Yua anŭn ta ƀuh lu mơnuih ră anai. Djăp anih, djăp tring, riêng anih Tây Nguyên ta lu pơmă tơlơi đaŏ. Samơ̆ tơlơi đaŏ ƀu thâo pơrăng, pơlăng, pơyơr tơdruă ôh, kơnơ̆ng thâo pơmă tơlơi soh, ƀu thâo hil tơdruă, ƀu thâo pơčŭt tơdruă, anŭn kơ ƀuh met wa. Anŭn ta thâo laih tơlơi anŭn. Hiư̆m pă brơi ta tui weh hĭ. Tơlơi anai lĕ brơi ta thâo răng. Abih bang tơlơi hơdip ƀuôn sang. Laih kơ ta pô hăng kơnung djuai, ayŏng adơi, plơi pla ta pô. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng yơh lĕ abih bang met wa. Mơi dŏ anih ataih ƀôn pui. Mơi ƀuh lu hơdră. Ană Jrai pê ta anŭn kiăng lĕ hmâo tơlơi tơm tŭ, hăng ƀu hmâo tơlơi tơm đơ ta ƀuh anŭn. Ta anai lĕ. Tơm đơ ta anai. Ñu ka ƀu thâo ƀuh ôh či. Anŭn ta kơƀah mơ̆ng pă ta kơƀah met wa, ta kơƀah mơ̆ng ơi yă plơi pla đưm đă ră hlâo tui. Pran jua ta tŭ hil, tŭ nač. Anŭn tơlơi dưi kơ ta mơ̆ng gih kơdih ta lĕ, ƀu djơ̆ tơlơi dưi kơ ta kơtang, pơkah phung ôh. Tơlơi dưi ta mơ̆ng anai pơ anăp, yua hăng tơlơi luă gŭ. Tơlơi dưi ta yua hăng tơlơi gum gôp. Ta či hmâo tơlơi dưi yơh. Yua anŭn kơ. Hlơi pô ñu lĕ kâo anai hmâo tơlơi dưi, kâo kiăng ngă tơpul anai ƀôdah tơpul adih. Tơlơi anŭn hmâo tơlơi dưi. Yua kơ Ơi Adai ñu thâo. Pran jua ană mơnuih mơ̆ng tơña Dêga ta. Yua anŭn lu kơ dŏ pơ plơi adih. Jrai ta lĕ mơ̆ng pơhil anai, Jrai tŏ Bahnar, tŏ Drung, djăp djuai anai, anai Jrai pê ta lĕ rơma pơkuar, năm pơkuar anai. Mơ̆ng lĕ hil tăm djă thŭn djă blan tăm yơh. Samơ̆ ih anai bưp hăng tơlơi hơdip Yuan, Yuan ñu ƀu hmâo hiam ôh met wa. Yuan ƀrưh mưč, Yuan tơlơi hơdip Yuan. Lĕ gơnam răm tăm mơ̆n, ƀrưh mưč kơ arăng iâu gah tăm mơ̆n. Samơ̆ kơ̆t tơlơi hil ñu hmâo djă hrơi, hmâo djă thŭn, hmâo djă blan ôh. Yua kơ lĕ, Yuan ñu thâo kơ tơlơi anŭn. Tơlơi hil ƀu tŭ yua. Jrai ta tăp năng hil, hil ră abih thŭn. Đa 3 thŭn, 4 thŭn, ta djai drơi pô ta mơ̆ hil. Yua anŭn kâo mĭn kâo ƀuh kơ tơlơi anai anŭn. Ta ƀu djơ̆ ta bơni kơ Yuan ôh. Yuan ta ƀuh ñu hil, mơguah ñu hil tlam ñu lu yơh. Jrai ta djă hil amăng blan. Đơ sĕt ñu anŭn. Tăp năng tơ abih tơlơi hơdip tăm. Ñik ñak tăm yơh. Tăp năng ƀuh kăn hiăp tăm lơi. Yua anŭn yơh met wa. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng mơđung hăng tơlơi yơh tơlơi ƀơi Facebook, ƀơi YouTube anai kơ ƀing ană ƀuôn sang ta ƀuh lăng. Ta tui plih mơ̆ tơlơi anai. Ta kiăng hmâo mơ̆ tơlơi rơngai. Mơ̆ng anai ta khŏm ngă. Yua dah ta hơdip ƀơi lŏn anai. Brơi ta thâo krăn, ta hmâo sang anŏ, brơi thâo krăn, ta hmâo ayŏng adơi, hmâo kơnung djuai. Ta đuaĭ pơ Mi, ta ƀuh laih anai, djai pơ Mi dih mơ̆n. Hrơi anai mơ̆n kơp ta nao dơr, kơp ta djai pơ Mi dih. Met wa, anai jing lơ 2, pơ Mi dih lơ 1 mlam anai, gih kah, tlam kơ ih kah ñu ƀuh lơ 2. Blan 9. Hlâo dih dŏ pơkôr, djai pơkôr, mă anai dŏ rĕp Thái, djai pơ Thái, yua kơ ta ƀu thâo pơmĭn ôh tơlơi anŭn, kơnơ̆ng ta thâo pơhil. Kah duă ta hŏk mơak. Ta rơwĕ kŭt tơ̆ng ta anŭn lu ta mơ̆ hŏk mơak. Samơ̆ mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai hiư̆m pă. Pô hlơi đaŏ kơ Krist, pô anŭn jing ayŏng adơi. Anŭn yơh. Jing sa kơnung, sa amĭ, sa ama, sa ayŏng, sa adơi. Ƀu hmâo kah, ƀôdah kring anai, ƀôdah kring adih ôh. Ta jing ayŏng adơi, amĭ hăng ama. Ha Yang Krist. Samơ̆ kơ ƀuh ră anai hiư̆m pă, ha Yang Krist hmâo ƀôdah. Đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul adih, đa hil nač anai, đa nač adih. Kơ ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Yua anŭn ƀu gah. Anŭn mơ̆ng anai kơ pap ñai kơ abih bang ayŏng adơi kâo tơbiă pơrơngiao lĕ lu ƀing ngêñ tơpĕnh đah, ƀôdah hŏk tơlơi mơ̆ hiăp. Ayŏng adơi ruă ruê, anai ruă ruê anai lĕ yua kơ tơlơi kiăng thâo. Mơi biă pơtač mơi tơ pơsang biă đĭ ayŏng adơi. Ruă ruê kơ ayŏng adơi ta hmâo laĭ kơ tơlơi kơ bruă gum gôp. Hăng tơlơi yet lĕ hăng bruă tơlơi đaŏ. Lĕ hăng tơlơi khăp. Hiư̆m pă tơlơi khăp. Ta tui sem tui lăng. Djơ̆ mơ̆ ta khăp sa bơnai ta, ƀôdah ană ta ƀu khăp. Djơ̆ mơ̆ ta khăp sa ană ta, ƀôdah ayŏng adơi ta ƀu kiăng. Ƀu mơ̆. Ta khăp mơnuih ta thâo khŏm ngă bruă. Tơdah ih khăp, ih kơ lĕ ih khăp mơnuih mơ̆ ih ƀu ngă bruă ñu thâo jing ôh met wa. Anŭn ta khăp lĕ ta khŏm hmâo bruă mă. Anŭn kah ta thâo jing. Ta kual pơmơtô ană biă ta či boh sang. Mơi kiăng rŏ ruai brơi ih ƀuh klă. Ñu hmâo ană biă ñu. Ñu lĕ ñu khăp kơ ană ñu dŏ sang anăm hiư̆m pă. Ană ñu hmâo ƀañ ƀơ̆ng, hmâo asơi huă mơ̆. Yua anŭn kơ tơlơi gleh. Anŭn khăp ană, khăp sang anŏ, ta khŏm hmâo bruă mă. Ta anăm brơi ôh ană ta rơmơ̆n pă. Ta anăm brơi ôh ană biă ta rŭng răng. Ta anăm brơi ôh bơnai ta rơngot hning. Anŭn tơlơi khăp ih ta khŏm mă bruă. Hlơi pô ñu lĕ kâo khăp tơ mă kơ ană biă khăp kơ bơnai kâo pơdŏ sang tam yơh. Tơlơi anŭn lĕ ñu ƀlŏr ñu khăp bơnai ñu kiăng pơdjai sang anŏ ñu anŭn. Bruă kơđi čar anai hmâo phara ôh. Lu mơnuih thâo kiăng kơđi čar. Thâo kiăng rơngai đôč, samơ̆ ñu pô ñu ƀu ngă. Tơlơi anai mơi thâo, mơi pơhiăp, lu arăng hil kơ mơi. Samơ̆ tơdah hlâo ƀing ih kiăng hil kơ mơi, met wa ană ƀing. Ƀing ih pơñen lĕ kơ bruă ih ngă kah. Tŏ mơ̆ng hlâo dih kơ mơi mă wê, kơ tơlơi pơhing Jrai New Free anai lĕ. Anai ñu tơm thun anai lĕ, mă mơ̆ng 2019. Tháng 12 2019. Mơi mơđung bruă anai. Anai tơm thun lĕ anai, mă mơ̆ng 2019 truh anai tơm thun lĕ. Mơi năm thun anai lĕ. Anai ta ƀuh. Djơ̆ mơ̆ mơi ƀuah kơ Mi, ƀôdah ƀuah kơ Prăng, ƀuah kơ Trung Quốc. Ƀu hmâo ôh. Mơi ƀuah kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta yua kơ ƀu hmâo tơlơi rơnŭm mă mơ̆ng rơnŭk hlâo. Truh anai. Yua anŭn ană ƀing, kơ mơi kiăng mơdah, hăng tơlơi yet lĕ, rŏ ruai. Brơi ta ăp ñen kơ lĕ, brơi ta ƀuh kơ lĕ. Anŭn mơi rŏ ruai anai Yuan, mơi čih tơlơi Yuan. Cập nhật thông tin tổng hợp. Hàng ngày Jrai New Free anai. Brơi ta ƀuh. Kênh anai hlâo anŭn kâo kơđi anai krah mă kơ păk lĕ Jrai New Free anai ka truh thun ôh met wa mă krah mă ha blan anai, truh blan anai, ha blan anai. Hlâo dih anŭn kâo pơdơi hĭ Jrai New Free, anai mơi đĭ hlâo lĕ Dega News. Samơ̆ Dega News lĕ mơi mơčih lĕ gah Dega News mơi đĭ kơ Jrai New Free. Jrai New Free lĕ yua Dega News lu lĕ thông tin yua kơ ƀôn sang ta mă mơi mŭt gah Jrai New Free mơ̆n. Anŭn kiăng mơdah anai ƀu djơ̆ mơi ƀuah, ƀu djơ̆ hil nač kơ met wa. Ayŏng adơi kiăng pơkah phung anai, pơkah phung adih ôh. Tơlơi mơi mơtum kơ tơlơi yet lĕ mơ̆ng anai lĕ mơi kiăng ană ƀôn sang thâo mưn, thâo ƀuh, kiăng mơ̆t lĕ kơ gŏp. Tơlơi dưi kơ mơi hmâo lĕ laih. Ƀu djơ̆ ta pơkah phung ôh ta hmâo tơlơi dưi. Ƀu djơ̆ ta hmâo ƀut phung gŏp. Pôl anai pôl adih ôh, arăng pơkra pơgŏ hmâo ôh. Ñu kiăng ta sa črăn sa jơlan, sa ƀut. Dah lĕ ôh sa Đê, sa Đê kăn dưi. Dah lĕ ôh sa Jrai, sa Jrai kăn dưi. Dah ôh sa Bơnông, Bơnông kăn dưi. Dah ôh sa Bahnar, Bahnar kăn dưi. Yua hơget lĕ ƀu dưi lĕ. Yua mơnuih ƀôn sang ta lĕ. Ƀu dưi yua ƀu hmâo tơlơi gum gôp. Pô lĕ pô dih, pô dih, pô phat kơđi, ñu thâo phat kơđi kơ ta ôh. Tui kơ mă ruai lu wơ̆t leh ƀơ̆k hră. Ta mơ̆ dŏ ñu mă boh kwar Tây Nguyên. Cao Nguyên ta anŭn. Tơdah mă boh tơkŭ pôl ñu kĭ hĭ sa ƀơ̆k hră. Arăng mă bruă thâo yơh. Lăm sa pôl, ta sa pôl hmâo 1000 čô, ƀôdah 100 čô. Mă tơpul, 500 čô leh. Hmâo ƀơ̆k hră čơ kĭ. Quốc tế, tăm ƀuh ră ta sa pran jua thâo ră mă. Pơ tơdah mơ̆ tơ ñu mă tơpul anŭn anŭn, mơguah lĕ tơpul. Mrô sa nao pơit, hơčâo mơ̆, čơ kĭ ñu tơpul ñu anŭn mơ̆. Pơ tơpul tơdang hơpă, pô anŭn pơkĭ, ta ai ñu hiam pă, pô phat kơđi ñu lăng. Ñu thâo krăn mơ̆ ta khăp lăm čar, djơ̆, tơlơi anŭn ñu lĕ kiăng ta pơsuak kơ bruă đôč ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Mơ̆n anai abih bang bruă ta ngă ta anăm brơi ôh Mi ñu tlao kơ ta. Anăm brơi ôh yang sat ñu mŭt kơ ta. Anŭn abih bang mơi kiăng kơ ih ƀuh pơñen thâo klă kơ tơlơi anai. Yang sat anai kơ̆t ta pơkah phung ñu hŏk ai tăm yơh. Ta pơmă tơlơi soh dơ̆ng ta pô. Ñu hŏk ai ta tơlơi dưi kơ ñu leh. Pơ pơngă pơkah phung. Hlơi pơkah phung ta pơkah phung lĕ tơpul anai djơ̆ tơpul adih djơ̆. Hlơi hŏk tlao kơ ta anŭn. Cộng sản ƀing Yuan ñu hŏk ñu mưč tăm kơ ta. Ƀu djơ̆. Ƀing lĕ kơ ta ƀu thâo krŭ ƀing ñu anai. Ñu kơ kéo dài nanao thời gian anai ta dŏ Mi djai pơ Mi. Ta dŏ pơ Thái djai pơ Thái mơ̆n. Dŏ pơ Kur djai pơ Kur. Yua hơget? Yua ta ƀu dŏ gum gôp. Yua ta ƀu thâo krăn ôh. Čô lĕ anŭn, ôh, anai, ră anai, ră anai, ƀing sơdai mơgao anai. Tơm thun tha đưm đă ră hlâo anŭn mưč kơ hil kơ lĕ. Ih ƀuh. Lĕ ƀuh ƀing ñu tha ƀu thâo phô lah. Ñu thâo djă bruă anŭn. Ƀu kiăng ta kơ. Ƀu djơ̆ ôh lah. Anŭn lĕ tơlơi tha anŭn lĕ abih bang. Yua mơ̆ng tha ta khŏm lŏ gŭ yơh. Hmâo mơ̆ng tha hmâo truh kơ ta. Tui rơnŭk ih ƀuh ñu đưm dih. Ƀu djơ̆ mơ̆ ta mưč, hmâo mưč ôh, ta bơni biă mă kơ abih bang ƀing ñu thâo khăp. Laih dơ̆ng rơnŭk wia mă thom, kơ kơsol kaih mơ̆ ta bơni biă mă ƀing ñu, ta pơyơr tơlơi čan ñu, djru kơ rơnŭk sa. Ƀing sơdai prŏng anai, anai ñu ƀing rơnŭk đưm hăng rơnŭk anai ta ƀuh anai ñu tơlơi rơgơi, sơdai prŏng anai ƀu lĕ ta tơlơi rơgơi. Anai yơh. Samơ̆ tơlơi rơgơi ƀing sơdai prŏng anai, tơdah ñu ƀu kơmpŭ kơ ƀing tha. Ƀu hmâo tơlơi tui, jing tơlơi rơgơi ñu jing đu đač. Tui kơ mơi hmâo hmư̆ tơlơi ruă ruê ayŏng adơi mơi, ƀu djơ̆ kơ Thái anai mơ̆n. Tui hăng ƀing Yuan, ih ƀuh mơ̆, Yuan Nguyễn Xuân Phúc anai. Hiăp Mi ƀu thâo lơi, ih ƀuh yơh. Anai ñu thâo ƀing sơdai hă anai prŏng anai thâo tơlơi Mi. Rơgơi yơh tui ñu. Samơ̆ djơ̆ mơ̆ ñu lui hĭ Nguyễn Phúc mơ̆, ñu dŏ djă mơ̆. Brơi ƀing anŭn ăt dŏ pơ anăp mơ̆. Ƀuh yơh. Lĕ pơhiăp anai dih anŭn, ƀu djơ̆ pơhiăp. Samơ̆ dŏ hmâo ƀing tha pơ anăp. Ƀing anŭn kơjăp kơ lŏn čar. Tui anŭn lŏm ta, ta kiăng ră ruai kơ tơlơi mơdah lĕ, anŭn kơ ană ƀôn sang ta lĕ mĕt wa ta ƀuh. Mrô sa, thâo kơmpŭ, thâo lŏ gŭ tơdruă. Hlơi thâo nao pơ anăp ta kơmpŭ kơ mĕt wa khŏm trŭn pơ anăp. Hlơi thâo lu, ta gum gôp. Hlơi thâo ƀiă ta gum gôp. Ta čruh črum tơpul hă ƀĕ djuh anŭn. Tơdah sa ƀĕ djuh, tơnă mơ̆, tơnă sơi ñu čă mơ̆, ñu čă, ñu khŏm mia năm ƀĕ. Tơkôh pui mbĭt ñu čă yơh sơi. Yua anŭn ta anŭn khŏm phara ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơ̆ng anai, mơi kiăng čih hăng tơlơi yăt lĕ, ruă ruê, kơ mĕt wa, ană ƀôn sang ta čơrê lu pri. Bơni abih bang ƀôn sang khăp, ană khŏm mĭt mơ̆ng, ƀing đung dơ̆ng, tơlơi ruă ruê anai. Bơni ră ƀă anai khăp ƀă blai. Biă pơngiao tơlơi čun, tơmĭn ayŏng adơi. Bơni abih bang.